The Ar-Arako Konsal Saluyot Ilocano Entertainment Show. Tatang manipod ba'y naipas ngaya gapu kaniya naglakam ka iti adu ariga Datang adu arigat mo gapu kaniya ingana itan tadi makela iti adu apanuin tawin naglabas nasursurkot iti nagwayas adu abisyo dinak napadas gaput kinapaidam niga sa kanya itan lapanunot ko iti agbabawi dimten iti oras ti panagsubli sidong mo tatang inak agumbi awan kamiten iti panagsubli apay Diyos ko kasto'y kasat ko isublim ka niya di na dungo at tatang ko tatang sa dindayan mo ita sumangpit ka na larito isidong ko awan sarserbin to'y biyag ko no awan kan tatang akatat ako nainay ko tatang sumangpit ka kadi alam awan pangidos ila iti problema kasto'y gaya
awan amana. Adu adingit ti inak mo sa girang. Ita napanunod ko iti agbabawi. Dimte iti oras ti panagsubli. Sidong mo datang inak agumbi. Awan kami iti panagsubli. Apar Diyos ko kasto'y kasat ka. Isublim ka niyan di na dungo at tatangko. Isublim ka niya di na dungo at tatangko.